Selamat siang Bu, dan bisa saya bantu? Selamat siang, saya ingin mencari obat. Kenalkan, nama saya Puji Purja, selaku apoteker yang bertugas di Apotek Fauziah hari ini. Dengan Mbak siapa? Dita. Dengan Mbak Dita. Mbak Dita mau mencari obat apa ya? Obat batuk. Obat batuk. Adiknya sakit apa ya Mbak? Batuk. Oh, batuk. Batuknya itu udah berapa lama? Sejak 3 hari yang lalu. Oh, dari 3 hari yang lalu. Batuknya itu disertai dengan dahak Mbak ya? Iya. Oh iya. Kalau boleh tahu, adiknya sekarang usianya berapa tahun Mbak? 3 tahun. 3 tahun. Kalau boleh tahu, penyebab adik Mbak batuk itu karena apa ya Mbak? Nggak makan es krim. Oh, karena makan. Mbak sebelumnya sudah diberikan obat? Belum. Apakah adik Mbak memiliki alergi obat sebelumnya? Enggak. Enggak. Apakah ada gejala lain selain batuk berdahak? Tidak. Kalau begitu mohon tunggu sebentar ya Mbak, saya ambilkan terlebih dahulu obatnya. Terima kasih ya Mbak telah menunggu. Mbak, ini saya ada obat anakonidin untuk anak ya Mbak. Obatnya ini diminum 3 kali sehari 1 sendok makan. Dan obat ini diminum setelah makan ya Mbak. Dan oh ya Mbak, obat ini tuh memiliki efek samping. Efek sampingnya itu mengantuk. Jadi saya sarankan jika anak Mbak telah minum obat ini, sebaiknya anaknya istirahat ya Mbak. Apa sampai sini Mbak sudah paham? Paham. Kalau begitu bisa tolong jelaskan kembali apa yang sudah saya jelaskan Mbak? Obatnya diminum 3 kali sehari 1 sendok makan. Iya. Obatnya memiliki efek samping mengantuk. Jadi sebaiknya setelah minum obat, anak itu harus istirahat. Dan obatnya itu diminum setelah makan. Iya, benar sekali. Setelah 1 minggu obatnya udah diberikan, tapi batuk dari adik Mbak itu tidak hilang. Saya sarankan Mbak langsung berkonsultasi langsung sama dokter ya Mbak. Iya, dan saya sarankan juga untuk beberapa akhir ini adiknya itu dikurangin dulu ya Mbak makan es krimnya. Terus saya sarankan juga untuk berbanyak minum air putihnya dan makan makanan yang bergizi. Ya Mbak, ada lagi yang bisa saya bantu Mbak? Udah. Obatnya harganya 15.000 Mbak. Mbak bisa langsung bayar ke kasir ya nanti. Dan ini ada kartu nama saya Mbak. Jika Mbak ingin bertanya tentang obat, Mbak bisa menghubungi kontak yang ada di sini ya Mbak. Ya, ini tuh. Terima kasih ya Mbak, semoga lekas sembuh.